Ena enn deal depi lontan. Pa mwa ki dir li, dimoun dan PMSD ki'nn kite, zot mem zot dir li, ena bann dimoun ki ti alatet, ki ti dan komite direksion di PMSD, zot inn ale avek kan PMSD inn kit lalians, Parti Travayis MMM, e bann la mem inn dir li, les négociations avaient eu lieu, étaient en cours, e mwa, antan ki tel pos mo okipe dan PMSD, mo pa ti okouran. Alo? Be nou ena enn lot lapel, ale. Alo? Alo? Wi, nou ekout ou, bonzour. Wi, bonzour, Bhai Habib, se Hassan de Triolet. Ale, Bhai Hassan, nou ekout ou. Wi, mo dir bonzour tou lemonn, tout lekip. Bonzour. E, Bhai Habib, bon, laktialite pe domine par Adrien Duval. Enn sel kou, zoli mamzel, li'nn vinn enn gran eroinn. Hein. Ou kone, ena enn persepsion parmi boukou dimoun ki lopozision bann kont lanominasion de Adrien Duval. Me mwa, mo panse, se pa lapersonn ki e konserne, se lafason de fer ki e konteste. Bhai Habib, nou res kelke seans ankor, petet de ou trwa. Apre sa, parlman al an vakans. Pandan vakans, nou pa kone, petet Lasanble disoud. Lasanble disoud, nou al dan eleksion. MSM rant dan karo kann. Misie Duval, avek so de, trwa seans la, li pou gagn pansion avi, si mo fer erer ou koriz mwa. Seki mo kone, enn speaker, enn manda, li gagn pansion avi. Alor nou, lepep de Moris, lepep admirab, nou bizin travay, kontribie pou enn dimoun ki la, li ena 34 an, tou son long so lavi, nou bizin pey li enn pansion. E misie Duval, Xavier Duval, li pe gagn onte pou dir ki li fer lalians avek MSM. Me kifer li pe onte? Maryaz ou'nn fini fer, ou pe gagn onte pou mars ek ou doulinn. Ou doula. Me li vreman komik, li pe pran popilasion pou inbesil. Li kapav doulinn, me li kapav doula osi, hein, non, toulede, hein. Voilà, e anfet, doulinn ve dir la nouvelle mariée e doula ve dir le nouveau marié. Donk, voilà, mo pa kone Xavier Duval pe onte, me pa bizin onte, mo misie Duval. Nou ena enn lot lapel. Nou ena enn lot lapel, nou dir misie Duval pa onte. Ou ena gro, ou montre gro lebra, me pa bizin onte. Alo? Alo, wi? Bonzour. Alo? Wi, bonzour. Koze ou? Alo? Koze, misie. Alo? Alo? Bann oditer, silvouple, bann oditris, silvouple, kan ou gagn lalign, koze. Mo pa pe fer deba avek ou, se pa enn emision deba, se enn emision phone-in. Kan ou gagn lalign, be ou koze ou. Kifer ou bizin tann mwa pe argue ar ou? Li pa korek ditou sa, mo pa kapav travay koumsa. Rann mwa enn servis do. Kan ou gagn lalign, koze, kifer ou bizin dir alo, alo, ou le mo koz ar ou, me mwa mo koze mwa. Ale, nou pran ou lapel. Alo? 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 Pena lapel. Alo? Kot lapel la? Alo? Donk, mo pa kone ki pe arive, mo inpe feb lor sa domenn la. Mo zis kontan bwar dite, me mo pa konn fer dite selman. Vwala, ena enn telefonn ki pe sone, pa kone kouma li pe sone, me pa dimann mwa ki pe arive, mo pa kone, hein, mo pa kone. 54 56 68 69, 54 56 68 69, apel nou lor sa nimero la, donn nou lopinion lor ninport ki size ki ou panse merit et evoke isi, ou enn size ki interpel. Bonzour. Alo? Wi, bonzour. Bonzour, Bhai Habib. Bonzour, nou ekout ou. Bonzour, nou bann fidel oditer. Bhai Habib, mwa, mo lopinion, biensir, mo partaz mo pwin de vi. Bon, preske tou lapopilasion, Bhai Habib, zot pa finn dakor avek sa speaker la, fason, manier ki finn kontrol leparlman. E sirtou, les mo dir ou, mem bann manm gouvernman osi, zot pa finn dakor, me zot pa kapav dir nanye. Sa Speaker la, Bhai Abid, li finn fer bann manm lopozision bien, bien soufer. Pa les zot poz bann kestion pertinan, bann kestion ki dan lintere lepep, Bhai Abid. Bhai Abid. Bon, enn zafer, mo rapel bien dan parlman, e sa dimoun ti poz kestion lor NPF, akoz par miliar de miliar inn disparet, pa finn les sa personn la poz sa kestion la. Biensir, lapopilasion ti pou kone kot sa inn ete, me nou finn konn rezilta ki finn arive. Bon, Bhai Abid, letan inn fer so travay, finn gagn enn ouf de soulazman dan parlman, kote bann manm lopozision. Mo poz mwa enn ti kestion. Eski ti neseser nom enn nouvo Speaker? Mwa, mo dir non. Parski nou deza ena enn Deputy Speaker, Zahid Nazerali. E lapopilasion finn apresie li, plis bann manm lopozision, li ti pe prezid bann travo parlmanter dan fason ok, korek. Bon, li fer so travay. Ti kapav les li fer so travay depi so parlman disoud. Bon, avan mo termine, mo poz mwa enn kestion. Eski Phokeer finn demisione de so prop gre, ouswa li finn revoke pou fer plas a Adrien Duval? Bon, enn ti zafer ankor. Pou enn sinp travay, Bhai Abid, bizin ena sertifika moralite. Ou le ou pa le, dir seki ou le. Me la finn nom sa nouvel Speaker la, la. Eski finn demann li so sertifika moralite? Non. Mersi, Bhai Abid. Vwala, mersi boukou. Mo zis rapel ou, mo trouv dan Week-End zordi la, à la une, le goalkeeper du MSM pris au dépourvu par le coup de Piti par l'imposte, Piti par l'imposte, e li dir ki sou le Speaker Phokeer, 13 depite inn name, inn nome, nom zot, I name you, 53 fwa, écopant de 222 sessions de suspension. 222 sessions de suspension, vwala. Nou ena enn lot lapel. Alo? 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 Alo, wi, bonzour. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Koze, misie, koze, alo, silvouple. Wi, koze ou, korek la. Bonzour, Bhai Abid. Bonzour. Alo? Alo? Koze ou, mama, tou dimoun pe tann ou. Pa bizin ekout mo lavwa, koze ou. Bonzour, mo pe tann ou, mo pe tann ou. Me mo pe tann ou, mwa, mo tann ou, Lil Moris pe tann ou. Diaspora tou pe tann ou. Mo ena pou mo dir, se lor Adrien Duval. Wi. E mo panse ki li imoral, sa zafer ki li'nn aksepte sa pos la. Se enn move lexanp pou bann zenn ki anvi integre lapolitik. Savedir, tou kiksoz posib. E malerezman, li met enn move inpresion lor politisien aktielman. Sirtou ki la, aktielman, boukou zenn pe kit pei, pe ale, kouma dabitid, abitie ena, me mo panse, e zot pli pa pou interese ankor a lapolitik kan zot trouv sa kalite, kouma bann zenn politisien pe azir. Pena okenn moral, pena okenn moralite, pena nanye. Bon, boukou dimoun inn koze lor la, tou seki zot dir, zot ena rezon. E sa, seki mo ena pou dir lor Adrien. Aster, ena enn lot ankor, enn ex-minis ki vinn lor enn radio, li vinn koze, e mo pa kone ki li vinn dir, ki li vinn explike, me antouka, sa misie la, mo pa kone kouma li ti, ki minis ki li ti pe fer, e okenn rezon so, ki'nn met li deor dan gouvernman, so minis inn met li deor, mo pa trouv okenn rezon ki li'nn done valab, e ki li'nn zistifie li, me a ce qu'il paraît, mwa, mo trouve ki petet ki li merite met deor, li pa pe dir laverite. Me antouka, enn dimoun ki vinn zwe enn move fim dan televizion, dan lor radio. Vwala. Ok, mersi, orevwar. Vwala, mersi boukou a sa.